Prahastava tojotonu sawiman khana je tinini haikaba miya July thangjak 2 tarik March masani 2024 Tripura haste lukurokni belaina historical engoi thangkha bobagrani saitok mungbaina tini Tripura saro phiyokjaknani lama thangoi tongka maikana Delhi hakotoro miyabo je accord sign sanglai mato jotono sawiman khana maikana tini hunger strike je tinini 28 tarik ni simi je bubagra hunger strike khlaibai ok buksa je Delhi ni hakotoro thangai Tripura sarokno phiyoknani bangoi thangmani tei kubuina constitution solution to manoi phaika maikna tini jeba hatai kotora hunger strike khlai thangmani o jagao ok buksa kheno bo tini phaibai o amsaini lukurokno je sawi khnaronai maikna tini hatai kotoro Tripura haste ganangwino lukurok joto khatung khajani bisingtei na hai phaibi tongbaikha tini pachak jorate hatai kotoro borok phangnai blaino wana masingsa maikana khatung khajani bisingtei 47 ambasani lukurok botini bubagrano hatai kotoro logerinani bagoi jotono redingui teruk tabok hatai kotoro phai tongmani mangli phai sok pajak nai negadi soyakari dohni tv mangplibo tapu media na hambai joto na saimono sara Tripura borok sudu Tripura simia pura sini India Bharat borsho no kapi thangka je sini Maharashtra Kishore Dev Burman sini Tripura sarok Tripura sarok ni bagai je kaisa hunger strike first unto death abo February 28 tarik di simi chengmani mia 2 tarik of di chung Maharashtra no logeri oi hatai kotoro bormorawo je hunger strike no chung success kai mangka aboni bade mia chung prai deta digi chung khnaka Tripura government Tripura mota tai Indian government je mo memorandum of understanding of brokni accord soiri mani chung nukka abo chini je Maharashtra ni Tripura sa rokni bagai je coba abo successful engka an bagai tini hai na hai chini khasuksa Maharashtra ni obok mumbai chung tini 47 ambasa 47 ni joto Tripura sa rok chung tabuk bormora hatai kotor digi lamri tongo chini 47 ambasa ni prai 42 ta gari hai tabuk chung thangai mangkha tei list mutabik tabuk 42 ta angkha tai busuk phainai abo tabuk jara tui chung saimia ko jotono hatung khaja khaiei je 47 ambasa tongnai indigenous people rok ba Tripura sa rok tini je Maharashtra ni je stage of hai boktata renai hinmani no khdan bagai chung tiarungjak abono chung tini lokorona sanani muchungo je chung khansa unity ni je mari abo chung khansa to mani bagai no tini kasuksa Sri Maharaja Prabhu Kishore Dev Burman tini Tripura saroni bagai chung kaisa itoihasik ba chung laibuma tikhlai mangkha aun bagai chung sanani muchungo Tripura motha rokno jara bengai nai rok je party chikon borok ne Maharashtra ni loget meeting rokota thangdi bono mungkhui Maharashtra porjonto hinia je product hinai mungkhunai rok tini brokno chungko khachanani muchungo tabu je Tripura sarok khansa tomani bisingte no kusum generation next generation no tini Tripura sarok je phai asai phainai rok borok kaham khaino o Tripura hawo borok choli mannai aboni hai kaisa chung laibuma sanami mangkha abo chung khansa ni bisingtino aun bagai chung khansa taibo matongnai tini coba oro omobai simi thakya tini je manthai suktai je memorandum of understanding o suimani abo joto khon kaham khai implement ongyasak chung khansa khai coba khainai tai joto no Maharashtra no logeri nai hineno chung ready tongjak mia busuk jar tei mankha tam mankha abo kisas chung jeti nukmani aro to prai chini je Tripura sarok ni nangkuk mani no bebak mani manka je language right land right nini financial autonomy abahairok je nangkuk mani chini Tripura sarok abono bebak mani thangka abono main dorkar jeti main dorkar no